Good morning ka farmers. Magbalsa ta sa atong nilugit karon. Gamit ang atong partner sa panginabuhi. Mao ni. Okay, bande. So ning area dere ka farmers medyo subidag yun ni ba. So anad man ang atong partner. Di ba nganay? So kini ka farmers gigamitan nato nig usok para di mo baligtod dito sa ubusan balsahan. Subida ni kayo adto ko dito babaw. Dito ko ganinagi libot diri libot dito.